Сфӕлдыстадон цӕдистӕ. Ахуырад, наукӕ ӕмӕ аивады кусджытӕ. Особая благодарность гостям из братских республик. Аизӕр комкоммӕ эфиры Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты паддзахадон оркестр ӕмӕ йӕ аивадон разамонӕг Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕмӕ Нарты сызгъӕрин фӕткъуыйы паддзахадон премиты лауреат. Ирон аивады быдыры йӕ гутон арф чи ауагъта ӕмӕ йӕ хуымгӕнд йӕ фӕрсӕджынӕй бӕркадджын кӕмӕн рауади, уыцы Гӕздӕнты Мурат! Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хъуытыгаты Маринӕ. Сценӕмӕ арфӕйы ныхасимӕ хонӕм Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы Сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Битарты Вячеславы. Уе зӕр хорз ӕппӕтӕн дӕр стыр арфӕ кӕн нӕ абоны стыр бӕрӕгбон. Бирӕ сты ма абоны бон Ирыстоны уыдзӕнис бӕрӕгбон. Уый тыххӕй ма нӕ кадджын хистӕр, нӕ кадджын стыр аивады кусӕг Гӕздӕнты Булаты ном ӕ зӕрдыл бирӕ сты лӕудзӕн ма абон бон бирӕ сты хъуыды кӕндзыстӕм. Уый тыххӕй ма Булаты руаджы нӕ рох кӕнӕм нӕ ирон ӕгъдау, нӕ ирон фӕндыры цард. Ноджы йӕ скадджындӕр кодта, ноджы йӕ раздӕр ахаста. Ма йын мӕ зӕрдӕйы абон стыр арфӕ ракӕнын. Бирӕ сты ма дзӕбӕхӕй ацы сценӕйы йӕ бон йӕ куыст кӕнын куыд уа, мах та йын афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕсугъд арфӕтӕ куыд кӕнӕм, Хуыцау не зӕгъӕд. Доброго вечера всем. Рад приветствовать вас на сегодняшнем празднике. А праздник действительно большой для нашей республики, потому что имя Булата Газданова широко известно не только в нашей республике, но далеко за его пределами. Человек, который внес большой вклад в развитие национальной культуры, человек, благодаря которому мы сохранили оркестр народных инструментов, и не просто сохранили, а оркестр получил дальнейшее свое развитие и успешно развивается. И я даю слово, что и правительство республики будет в дальнейшем оказывать всяческое содействие развитию этого оркестра. И хочу пожелать здоровья прежде всего нашему выдающемуся старшему, а мы, чтобы из года в год в этом зале приветствовали его и желали ему также здоровья и дальнейших творческих успехов. Спасибо всем. И хотел бы вручить небольшой подарок. Ханты цагъд, адӕмон музыкӕ. Бакуыста-иу Гӕздӕнты Булат. Дирижер Гӕздӕнты Куымӕридтаты Тенгиз. ӕмӕ Виктор Долидзе. Путиты Андрей ӕмӕ Леонид Кулиев. Ефим Колесников ӕмӕ Александр Полиниченко. Галаты Барис ирон аивады хитӕгӕй хуыдтой уый ӕмӕ Кокойты Татархан ӕмӕ Аслан. Плиты Христофор ӕмӕ Хаханты Дудар фыццаг ӕмӕ иунӕг концерт чи ныффыста ирон фӕндырӕн симфонион оркестримӕ. Гӕбӕраты Илья ӕмӕ Ӕлборты Феликс. Гуырдзыбегты Георги йӕ чызг Иринӕимӕ. Цӕрионты Резван, Бериты Алыбег ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Фӕлтӕртӕ ӕмӕ дугтӕбӕттӕг сызгъӕрин цӕгтӕй иу. Зарӕг мады ном. Чеджемты ӕхсар ныхӕстӕ Гӕздӕнты Булаты музыкӕ, зары адӕмон инструментты паддзахадон оркестры солист Гуыбиаты Эльбрус. Уалдзӕджы зарӕг. Изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ Булат, тынг зӕрдиагӕй дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕнизӕй, уӕнгрогӕй дӕ сӕры ӕссӕрты куыд ахизай, цӕуылнӕ фӕмард Стыр бузныг. Бузныг. Гражданты Булаты экспромт. Цӕгъды адӕмон инструментты оркестр. Дирижер Гражданты Къуымӕлиттаты Тенгиз. Для постановки танцев в ансамбль приглашались такие крупнейшие балетмейстеры-постановщики, как Иосиф Слуцкий, Илья Гафт, Амина Ханум Дельбази и другие. И все они работали только с Булатом Газдановым. Почему? Потому что это были не какие-то простые постановки, а это были сложнейшие сюжетные хореографические композиции, каждая из которых имеет свою драматургию. А музыкальное оформление этих композиций очень сложная и трудоемкая работа. Она под силу только высокому профессионалу, каким является Булат Газданов. И в том, что ансамбль «Алан» с этой уникальной программой получил мировое признание, в этом огромный вклад Булата Газданова. Гӕздӕнты Булаты музыкӕ Галуанты Людмилӕйы ныхӕстӕ ӕз батадтӕн дӕ цӕстыты. Зарынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Цакъоты Руслан ӕмӕ Дауыраты Азӕ, дирижер Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Елхъанты Светланӕ. ӕмбӕлттӕм. Дзуры ӕмӕ ӕвдисы Ирыстон. Эфиры маэстро Гӕздӕнты Булаты юбилей. Адӕмӕй стыр бирӕ уарзынц. Стырӕй чысылӕй. Сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕдта йӕ кӕлӕнгӕнӕг музыкӕйӕ, йӕ кӕлӕнгӕнӕг фӕндыры зӕлтӕй. Уыдон та йын стырӕй чысылӕй хонынц Булик. Суангӕй лӕгӕй-лӕгмӕ чи нӕ зоны, уыдон дӕр. Арфӕйы ныхӕстимӕ сценӕмӕ хонын Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы Парламенты сӕрдар Алексей Мачневы. Уважаемый Булат Гафоевич, дорогие земляки, я горд тем, что нахожусь на этой сцене и имею честь поздравить вас с юбилеем. В истории Осетии есть имена, которые говорят намного громче, нежели какие-либо ораторы. Крупный советский писатель Фадеев Александр, автор романа «Молодая гвардия», говоря о Кустахе Тагурове, сказал, Кустахи Тагуров – это современный Леонардо да Винчи для осетинского народа. Как, насколько сильно можно любить свой народ, чтобы воплотить в себе и поэта, и писателя, деятеля культуры, художника, общественного деятеля. Кустахи Тагуров – истинный сын своего народа, живший душой и чаяниями своего народа. Его культура поистине национальна. Вот эти слова сегодня можно произнести в ваш адрес. Потому что Булат Газданов – это не просто имя, это эпоха, это целое поколение. Наверное, люди, которые лучше меня разбираются в искусстве, в музыке, довольно подробно расскажут о вашем творческом пути, о вашем вкладе в музыкальную культуру нашей республики. Я хочу сказать о высоком словосочетании служения музыки и не менее высоком словосочетании служения своей Осетии, своей России. России. Это все вы. Это все Булат Газданов. Народный артист России, мастер, виртуоз игры на осетинской гармошке, выступал и давал сольные концерты в Европе. Ему рукоплескали в Латинской Америке, на Ближнем Востоке, в городах и республиках бывшего Советского Союза. Но что самое главное, под его руководством, его оркестр давал и дает концерты в домах культуры, в школах нашей родной республики. Это говорит о его жизненной позиции. Человек, который болеет, переживает с нашими проблемами, с нашими трудностями. Человек, который радуется и находится вместе с нами в дни наших успехов, достижений. Он вносит огромный вклад в дело воспитания нашей молодежи, молодого поколения. Я думаю, не ошибусь, если скажу, что Булат Газданов – это наше достояние, это гордость нашей республики. Это прекрасный день, ваш юбилей. Я хочу пожелать, чтобы в этом зале, в вашем присутствии, мы отмечали новый юбилей, ваше столетие. И в этот день вы были таким же энергичным, крепким, здоровым и жизнерадостным. жизнерадостным, счастья, благополучия и больших творческих успехов. От имени депутатов парламента я хочу поблагодарить вас за ту огромную работу, которую вы ведете, за тот огромный вклад, за те страницы, которые вы вписываете в историю культуры Осетии. Спасибо вам большое. Я передаю вашим помощникам почетную грамоту парламента и наш подарок. Спасибо. Гаджиты Георгийы ныхӕстӕм Бериты Алымбеджы музыкӕ Тавы хур зары республикӕйы сгуыхт артист Собиты Станислав. Булаты ӕрдзон курдиаты уидӕгтӕм ирон зӕххы арф ацыдысты. Нӕ дзыллӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕзнайау цы национ ӕууӕлтӕ фӕхаста, уыдон систы Гӕздӕны фырт йӕ сфӕлдыстадон нау цӕуыл сбыдта, уыцы сызгъӕрин уистӕ. Адӕмон ныхӕстӕ ӕмӕ музыкӕ. Бакуыста йыл Гӕздӕнты Булат. Чындзыты кафт. Зары Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Габуты Светлана ӕмӕ филармонийы зарӕггӕнджыты къорд. Кафынц паддзахадон ансамбль Аланы солисттӕ, йӕ аивадон разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Чикоты Тимур. Адӕмон инструментты паддзахадон оркестр ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Алани» дӕсгай азты уыдысты иумӕ. Хеуӕт фыст ӕрцыдысты ӕмӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты адӕмон сфӕлдыстады ӕмӕ ирон профессионалон композиторты зындгонддӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уацмыстӕ. Нӕ дзыллӕйы хӕзна чи сси, уыдон. Радио ӕмӕ телеуынынад абон дӕр оркестр ӕмӕ Булатимӕ зӕрдиаг куыст кӕнынц. Бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстимӕ сценӕмӕ хоны мӕ зынаргъ ӕмкусджыты. Уый зӕрдыл зыдта. Бузныг хорз Абон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕм иу адӕймаг дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ райгӕйӕ чи нырхӕцыдис, йӕ зӕрдӕ кафгӕ йӕ хӕдзарӕй чи нӕ рараст ис ацы изӕры. Мӕнӕ уым ма абадон, уыцы рӕсугъд адӕмы хсӕнмӕ байхъусон, цыма Гӕздӕнты гыццыл лӕппуйы тыххӕй цы зӕгъдзысты, цы радзурдзысты. Булат ма рахауырдыгӕй ӕрмӕст амондджын нын у ӕппӕтвыццаг. Амонд та уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕнӕниздзинад тынг фидар куы уа, дӕ хӕдзары цы кӕстӕртӕ рӕзы, мӕнӕ дзы иу федтам абон, уыдон дӕхи фӕндиаг рӕсугъдӕй царды фӕндӕгтыл куы ацӕуой, дӕ царды мидӕг аивадӕн саккаг кодтай дӕ фылдӕр азты, Фылдӕр азты зӕгъы, куы зӕгъӕм, уӕд дӕ къахыл рӕстмӕ лӕугӕ дӕр куы нӕма кодтай, уӕдӕй нырмӕ фӕндырӕй цӕгъдыс. Мӕ фыд-иу куыд загъта, йӕ зӕрдӕм-иу фӕндыры чъылдымӕй нӕ разындис, фӕлӕ, дам, ын йе нгуылдзтӕ уыдтам ӕмӕ афтӕмӕй фӕндырӕй цагъта, мах та, дам-иу хӕрдмӕ хаудтам сӕ хӕдзары. Уӕдӕ йыл цы сусӕг ныхӕстӕ чи ракӕндзӕн, йӕхӕдӕг сӕ никуы зӕгъдзӕнис, уымӕн ӕмӕ сӕ йӕ сӕрмӕ ныхасы ӕвӕццӕгӕн ӕфсӕрмы фӕкӕны ӕдзухдӕр. Булат, адӕм дын цард кӕнынц, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг мӕнӕ ацы изӕр зоныс, мӕнӕ нӕ хицауадӕй ам цалӕй раныхас кодтой, уыдон дын куыд зӕрдиаг арфӕтӕ ракодтой, сӕ дыууӕ дӕр куыд адджын ныхӕстӕ дын загътой, дӕ райсомы царды тыххӕй дын мӕнӕ цы оркестримӕ архайыс, уыдоны тыххӕй дын зӕрдӕ куыд рӕсугъд ныхӕстӕй бафтыдтой ӕмӕ бавӕрдтой, уыдон Хуыцау рӕсугъдӕй сӕмбӕлын кӕнӕд, мах дӕр сӕ куыд фенӕм. Бахатыр кӕнут дӕ хорзӕхӕй, мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ нӕ коллективӕй ам бирӕ адӕм ис, Фӕлӕ дзы ам чи нӕ бады, уе хсӕн уыдон та абон куысты сты, иутӕ радиойы, иннӕтӕ телестудийы, уӕдӕ дзы кинойы кусджытӕ дӕр ис. Мӕ мах ардӕм цӕуынвӕнд куы скодта, афтӕ нӕ уыди? Уӕд нын бахӕс кодтой, не ппӕты номӕй дӕр иу цалдӕр адджын ныхасы зӕгъут, зӕгъгӕ. Йемӕ сӕ хорзӕх уӕд. Амондджын ут, фӕрнӕйдзаг ут. Мӕнӕ кӕм кӕм цы рӕсугъд оркестр ис, Ӕмӕ куыд рӕсугъд цӕгъдынц, уӕ царды фӕндӕгтӕ афтӕ адджынӕй куыд цӕуой, уыцы амонд уын иунӕг кадджын Хуыцау саккаг кӕнӕд. Ацы къуыри стыр къуыри у Ирыстонӕн, Тыбау Уациллайы бӕрӕгбон, уӕ хорзӕх уӕд, амондджын ут, фӕрнӕйдзаг ут, стыр бузныг! Телерадиокомпани афтид къухтӕй не рбацыдис. Мӕнӕ чысыл раздӕр Володя куыд загъта, афтӕмӕй Булат цы уацмыстӕ сфӕлдыста йӕ куысты азты рӕстӕг, уыдон иууылдӕр снайд сты радиойы, фонотекӕйы, телеуынынады ӕвӕрӕнты. Фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ фӕстаг цалдӕр азы, 10 азӕй фылдӕр Булаты оркестр, Булаты уацмыстӕй фыст ницуал цыдис магнитофоны лентыл, уымӕн ӕмӕ нӕ уыдис фадат. Фӕлӕ фарон нӕ телерадиокомпанийы байгом ног нымӕцон студи ӕмӕ ног форматы фыццагдӕр кӕй ныффыстам ӕмӕ фыццагдӕр ног ӕвӕрӕнты ӕвӕрд чи рцӕудзӕнис, уый у паддзах адӕмон инструментты паддзахадон оркестр. Тынг нӕ фӕндыдис, цӕмӕй юбилеймӕ арӕзт ӕрцӕуа, цы уацмыстӕ ныффыстам фарон, уыдонӕй диск. Ӕмӕ нӕ къухы ӕфтгӕ дӕр бакодта, мӕнӕ йӕ абон ӕрбахаста. Фӕстаг, ӕвӕццӕгӕн, дыууиссӕдз азы дӕргъы уый у фыццаг ахӕм диск. Фӕстаг пластинкӕтӕ ныффыста Советон Цӕдисы рӕстӕгмӕ фирмӕ «Мелодия». Ер уый фӕстӕ мӕнӕ ацы диск фӕзындис, ӕмӕ йыл ис 16 рӕсугъд уацмысы, Булатӕн йӕ оркестры инструменталон уацмыстӕ, стӕй солисттимӕ зарджытӕ. Чысыл фӕстӕдӕр фӕзындзӕнис дуканиты дӕр музыкӕ чи уарзы, уыдонӕй самал кӕндзысты. Абон та уал мах Булатӕн ӕрбахастам ӕрмӕстдӕр иунӕг экземпляр, ӕртӕккӕ дӕм ӕй фӕхӕссын. Фӕнды мӕ зӕгъын, дискыл чи бакуыста, уыдоны тыххӕй. Фыццаджыдӕр хъӕппӕрис рацыдис нӕ телерадиокомпани «Алани»-йы сӕргълӕууӕг Хъуысаты Тимурӕй. Телерадиокомпанийы звукорежиссертӕ Гажайты Зоя, Абсалты Альберт, Джиоты Жаннӕ, уыдон тынг рӕсугъд фӕллой бакодтой. Кӕмӕ уа диск, уый фехъусдзӕнис, куыд рӕсугъд зӕгъы, куыд рӕсугъд у, куыд аив у, уый. Цӕмӕй аив уа, ууыл та бацархайдта рауагъдад «Перо и кисть» Дзыныхты Анжела. Се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Уӕдӕ цӕмӕй диск фӕзына, цӕмӕй ацы рӕсугъд сызгъӕрин альбом хуыйны, афтӕ хуыйны. Уый фӕзына уымӕн стыр ӕххуыс бакодта нӕ республикӕйы культурӕйы министрад дӕр ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, чи фӕллой кодта, уыдонӕн. Музыкӕуарзджытӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр ма цин кӕной Булаты сфӕлдыстадыл, оркестры ног уацмыстыл. Дӕ райгуырӕн боны хорзӕхтӕ уӕд, Булат! Ирон театры номӕй сценӕмӕ хоны республикӕйы адӕмон артисткӕ Габуты Жаннӕйы. Хорз, хорз, хорз! Афтӕ хӕцдзынӕ, хорз! Цы? Афтӕ хорз, хорз! Цы фӕцис, цы? Рӕсугъд чызджытӕ та, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фӕдыл аластой. Булат! Уартӕ кулисӕй фӕстӕдӕр дуне рӕсугъд ирон театры чызджытӕ. Хемӕ сӕ нӕ рауагътой. Зӕгъын, уыцы рӕсугъдӕй уӕ иууылдӕр иумӕ куы фена, уӕд йӕ зӕрдӕ бахъарм уыдзӕнис. Йемӕ ӕз куыд се ппӕты фыдындтӕ, афтӕ рацыдтӕн. Булат, афтӕ мын бабар кодтой ирон театры рӕсугъд ӕмӕ фыдынд чызджытӕ, мӕнӕ мӕхимӕ гӕсгӕ чызджытӕ, стӕй нӕлгоймӕгтӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, цӕмӕй дын ирон театры номӕй зӕрдиаг арфӕ ракӕнӕм дӕ гуырӕнбоны фӕдыл. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ дӕ ирон театр дӕхи оркестрӕй къаддӕр нӕ уарзынц, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдидзынӕн. Ды махӕн дӕ нӕ абон, нӕ сомбон. Мах, мах нӕ иу спектакль дӕр ӕнӕ дӕуӕй нӕ уынӕм. Уырны нӕ, кӕй ма нын балӕвар кӕндзынӕ бирӕ рӕсугъд музыкӕтӕ, нӕ ног спектакльтӕ. Арфӕ дын кӕнӕм ирон театры Уӕззау органтимӕ рӕсугъд дидинджытӕ ирон театры. Ам цӕстфӕлдахджытӕ бирӕ ис, схӕццӕ дӕм ис, уӕд цӕстфӕныкъуылд. Иуылдӕр ӕй зонӕм, Гӕздӕнты Булат ирон театрӕн бирӕ-бирӕ музыкӕтӕ ныффыста нӕ хуыздӕр спектакльтӕм. Йемӕ дзы ис иу зарӕг Налаттӕн, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны. Йемӕ театрмӕ нӕй налат дӕр нӕй. Ёмӕ гӕсгӕ йӕ мӕнӕн бабар кодтой. Ёсы спектакль у. Хуыгайы чызджытӕ. Йордан Гӕззаты Булат ныффыста диссаджы музыкӕ. Йемӕ абон чи мын ацӕгъда? Цӕмӕ сбадтӕ, хо? Айдынджын оркестрмӕ барку. Гӕззаты Булаты музыкӕ, Хуыгаты Георы ныхӕстӕ. Налат дӕр гыцци, налат. Я, к сожалению, не училась у Булата Гапоевича, но он мне очень много помогает. Всегда, когда обращаешься, я вожу к нему студентов и детей за консультацией, он находит такие слова, просит детей какие-то такие образы показать в своей музыке, что иногда я думаю, как же мне это в голову не пришло. Сценӕйыл Гергиты Валерийы номыл аивады колледжы фӕндырдзӕгъдджыты трио йӕ разамонӕг Гӕздӕнты Еленӕ. Кокайты Тотрадзы ныхӕстӕм Гӕздӕнты Булаты музыкӕ. Дӕумӕ у мӕ кас. Фӕндырӕй цӕгъды Гӕздӕнты Куымӕридтаты Тенгиз, заргӕ та нын акӕндзӕн нӕ республикӕйы адӕмон артист Дауыраты Эдуард. сил, все такой же стройный и потянутый, все та же добродушная, немного смущенная улыбка. Все тот же Булик, только любовь народа к нему с годами стала сильнее. Люди гордятся его светлым талантом, как своим. Идеальный пример жизни, полная смысла, пример мужности. Идут годы, а он не устает жить и работать, знает, что принадлежит искусству, что через него искусство проникает в человеческие души, а значит, ни в коем случае нельзя останавливаться, как бы давно не начал свой путь. Ну, осетины было тщеславие. И меня вот так, я еще в школу не ходил, и возили меня на свадьбы, Ченсхаша, туда-сюда. Даже вот театр, тогда же афиши не было, осетинский театр, когда приезжали к нам, то они меня забирали, и около клуба, а у меня же гармошки не было, Сима Рикаева, ее гармошка играет, и гармошки играет что? И вот они сделают там, танцы устроят, и вот это есть афиша, реклама. Булаты зонын ӕмӕ уарзӕм, уымӕн ӕмӕ нын у дзӕм-дзӕм доны хуызӕн. Ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм хистӕры нуазыны зарӕгмӕ. Акӕндзӕн ӕй паддзахадон филармонийы нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд. Йӕ разамонӕг нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольга. Уый зӕрдӕ хорз ӕмӕ цины бӕрӕгбӕттӕ уӕ алкӕй хӕдзар дӕр уӕд. Куыд бамбӕрстам, куыд зонӕм, уымӕ гӕсгӕ абон бӕрӕг кӕнӕм фӕндыры пехуымпар Гӕздӕнты Булаты юбилей. Уый у нӕ иумӕйаг бӕрӕгбон, уымӕ ӕмӕ Булат йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй ныффыста иумӕйаг Ирыстоны азфысты. Музыкӕ равзӕры адӕмы цин ӕмӕ мастӕй, фыдох ӕмӕ уарзтӕй. Йӕ бӕрзӕндтӕм ысхизынӕн ысфӕразы ӕрмӕстдӕр уыцы адӕймаг, йӕ адӕмимӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй баст чи вӕййы, йӕ туг йе стӕгӕй чи равзӕры. Фӕндыры зӕлтӕ ивылӕд нӕ Ирыл, фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ бинонтӕ, нӕ уазӕг. Нӕ хистӕртӕн сӕ кад ӕмӕ сӕ намыс ӕндзӕвӕд арвыл зарӕджы хъӕлӕс. Бӕрӕгбоны арфӕтимӕ ацы сценӕмӕ хонӕм нӕ горӕты сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы. Рабочий. Гӕздӕнты Булатӕн йӕ бӕрӕгбон афтид. Ӕрмӕстдӕр бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстоны бӕрӕгбон. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, нӕ низ у. Ирыстонӕн бирӕ ӕгъдаумӕ кад кӕныс. Ирыстон цас лӕууа ацы зӕххыл, уыйбӕрц адӕм цалынмӕ сты ирон адӕм, уӕдмӕ дын дӕ ном уӕлахиз кӕндзысты ӕмӕ нӕ низ дзӕбӕх у, нӕ маст. Дӕ кӕстӕртӕй фӕрсын. Не ппӕты номӕй, бӕрны раттут не ппӕты номӕй майдан, уӕлдӕр майдан цы у, Дзӕуджыхъӕуы, уый балӕвар. Сценӕмӕ хӕдбар Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Остъаты Мадинӕйы. Дорогие друзья, сегодня здесь, в этом зале, мы собрались поклонники и почитатели таланта, чье имя вписано в золотую летопись Осетии. Булат Газданов. Нет в Осетии человека ни на севере, ни на юге, чье имя не было знакомым бы, чье имя не было знакомым каждому из нас. Это символ, объединяющий народ Осетии. Мне выпала огромная честь от имени высшего руководства республики приветствовать нашего сегодняшнего юбиляра. И позвольте мне зачитать приветственный адрес. Многоуважаемый Булат Гаркулевич, направляю вам, видному представителю современной осетинской культуры, самые теплые поздравления по случаю славного юбилея, 80-летия со дня вашего рождения. Вы являетесь одним из тех людей, которые внесли ценнейший вклад в дело развития и обращения осетинской культуры. Видный, талантливый композитор и дирижер, вы всегда будете занимать свое достойное место в плеяде выдающихся музыкантов Осетии. Пройденный вами жизненный путь – это яркий пример для новых поколений деятелей культуры. Истинный патриот страны, верный сын осетинского народа, вы всегда принимаете самое активное участие в культурной и общественной жизни не только Севера, но и Юга Осетии, где вас очень любят и безмерно уважают. Жители нашей республики признательны вам за постоянное внимание и поддержку, за ваш значительный вклад в укрепление культурных связей между Севером и Югом Осетии. Юбилей народного артиста Южной Осетии Булата Газданова должен быть ознаменован в республике. Мы вас ждем с вашим оркестром. Уверен, что вас богатый и выдающийся талант еще долгие годы будет способствовать сохранению распространению и обогащению осетинской культуры. В этот день вашего юбилея желаю вам крепкого здоровья, добра и благополучия. Президент Республики Южная Осетия Леонид Тигур. Булат Гапуевич, позвольте мне в этот знаменательный день и в память о сегодняшнем дне вручить вам юбилейную монету, выпущенную 25-летию республики, на которой выгравирован лик святого покровителя путников. И дай Бог, чтобы этот святой опекал вас на вашем жизненном пути. Позвольте вам лично передать приветственный адрес президента. Ну что ж, как мы услышали, как мы знаем, знают, любят и почитают талант нашего Булата Газданова не только в Осетии, но и далеко за ее пределами. Тому свидетельство многочисленные звонки и поздравительные телеграммы. Также и наши следующие гости, которые сегодня не смогли не приехать. Итак, встречайте, друзья, депутат парламента, заслуженная артистка Калмыкии, заслуженная артистка Ингушетии и Монголии, директор Национального оркестра Калмыкии Донара Шалханова и депутат Палестинского городского собрания, заслуженный артист Калмыкии Мерген Ким. Встречайте! Дежан Хорш Булат Гапоевич. Дежан Хорш Нажина Амбалта. Дорогой наш уважаемый, любимый Булат Гапоевич, для нас сегодня огромная честь присутствовать на вашем празднике. Мы гордимся дружбой с вами, мы ценим ее. Спасибо вам за те мудрые советы, за уроки жизни, которые вы нам даете за чашкой чая в своем уютном доме. Мы от всей души желаем вам прекрасного настроения, любовь близких и дорогих людей, благополучия, крепкого здоровья, на долгие-долгие года творческого вдохновения и много добрых песен, Булат Гапоевич. Разрешите мне поздравить вас, наградить почетным дипломом от имени Народного хурала парламента Республики Калмыкия, а также почетной грамотой главы города Элисты. И также передаю привет от многочисленных поклонников Республики Калмыкия. Мы привезли вам калмыцких скакунов. Это работа нашего народного художника Александра Палаева. С юбилеем вас, Булат Гапоевич! Ну и наши гости обязательно споют для нас в этот вечер. Итак, для вас поют Донара Шалханова и Мерген Ким. Слова Петра Урумова, музыка Мисоста Басиева «Вечер в поле». Аккомпанирует народный артист республики Сослан Дзуцин. Встречайте. Булат Гапоевич, на следующий юбилей мы выучим обязательно дуэт вашей песни. Грусть девушки сегодня спели, которую я исполняла. Thank you. Адӕмон инструментты паддзахадон оркестр ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани Алани дӕсгай азты уыдысты иумӕ. Хеуӕт фыст ӕрцыдысты ӕмӕ хъахъхъӕд ӕрцыдысты адӕмон сфӕлдыстады ӕмӕ ирон профессионалон композиторты зындгонддӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уацмыстӕ. Нӕ дзыллӕйы хӕзна чи сси, уыдон. Радио ӕмӕ телеуынынад абон дӕр оркестр ӕмӕ Булатимӕ зӕрдиаг куыст кӕнынц. Бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстимӕ сценӕмӕ хонын мӕ зынаргъ ӕмкусджыты. кӕнӕм. Абон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕм иу адӕймаг дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ райгӕйӕ чи нӕ рбацыдис, йӕ зӕрдӕ кафгӕ йӕ хӕдзарӕй чи нӕ рараст ис ацы изӕры. Фӕлӕ уым ма бадон, уыцы рӕсугъд адӕмы хсӕнмӕ байхъусон, цыма Гӕздӕнты гыццыл лӕппуйы тыххӕй цы зӕгъдзысты, цы радзурдзысты. Булат ма рахауырдыгӕй ӕрмӕст амондджын нын у ӕппӕты фыццаг. Амонд та уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕнӕниздзинад ӕм тынг фидар куы уа, дӕ хӕдзары цы кӕстӕртӕ рӕзы, мӕнӕ дзы иу федтам абон, уыдон дӕхи фӕндиаг рӕсугъдӕй царды фӕндӕгтыл куы ацӕуой, дӕ царды мидӕг аивадӕн саккаг кодтай дӕ фылдӕр азты, Фылдӕр азты зӕгъгӕ куы зӕгъӕм, уӕд дӕ къахыл рӕстмӕ лӕугӕ дӕр куы нӕма кодтай, уӕдӕй нырмӕ фӕндырӕй цӕгъдыс. Мӕ фыд-иу куыд загъта, йӕ зӕрдӕм-иу фӕндыры чъылдымӕй нӕ разындис, фӕлӕ дам ын йе нгуылдзтӕ уыдтам ӕмӕ афтӕмӕй фӕндырӕй цагъта, мах та дам-иу хӕрдмӕ хаудтам сӕ хӕдзары. Уӕдӕ йын уыцы сусӕг ныхӕстӕ чи ракӕндзӕн, йӕхӕдӕг сӕ никуы зӕгъдзӕнис, уымӕн ӕмӕ сӕ йӕ сӕрмӕ ныхасы ӕвӕццӕгӕн ӕфсӕрмы фӕкӕны ӕдзухдӕр. Булат, адӕм дын цы аргъ кӕнынц, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг мӕнӕ ацы изӕр зоныс, ӕмӕ нӕ хицауадӕй ам цалӕй раныхас кодтой, уыдон дын куыд зӕрдиаг арфӕтӕ ракодтой, сӕ дыууӕ дӕр куыд адджын ныхӕстӕ дын загътой, дӕ райсомы царды тыххӕй дын мӕнӕ цы оркестримӕ архайыс, уыдоны тыххӕй дын зӕрдӕ куыд рӕсугъд ныхӕстӕй бафтыдтой ӕмӕ бавӕрдтой, уыдон Хуыцау рӕсугъдӕй сӕмбӕлын кӕнӕд, мах дӕр сӕ куыд фенӕм. Бахатыр кӕнут дӕ хорзӕхӕй, мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ нӕ коллективӕй ам бирӕ адӕм ис, Фӕлӕ дзы ам чи нӕ бады, уе хсӕн уыдон та абон куысты сты, иутӕ радиойы, иннӕтӕ телестудийы, уӕдӕ дзы кинойы кусджытӕ дӕр ис. Мӕ мах ардӕм цӕуынвӕнд куы скодтам, афтӕ нӕ уыди? Уӕд нын бахӕс кодтой, не ппӕты номӕй дӕр иу цалдӕр адджын ныхасы зӕгъут, зӕгъгӕ. Йемо сӕ хорзӕх уӕд. Амондджын ут, фӕрнӕйдзаг ут. Мӕнӕ кӕбон кӕм цы рӕсугъд оркестр ис, Ӕмӕ куыд рӕсугъд цӕгъдынц, уӕ царды фӕндӕгтӕ афтӕ адджынӕй куыд цӕуой, уыцы амонд уын иунӕг кадджын Хуыцау саккаг кӕнӕд. Ацы къуыри стыр къуыри уыд Ирыстонӕн, Тыбау Уациллайы бӕрӕгбон, уӕле хорзӕх уыд, амондджын уыд, фӕрнӕйдзаг уыд, стыр бузныг. Телерадиокомпани афтид къухтӕй не рбацыдис. Мӕнӕ чысыл раздӕр Володя куыд загъта, афтӕмӕй Булат цы уацмыстӕ сфӕлдыста йӕ куысты азты рӕстӕг, уыдон иууылдӕр ӕфснайд сты радиойы, фонотекӕйы, телеуынынады ӕвӕрӕнты. Фӕлӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ фӕстаг цалдӕр азы, 10 азӕй фылдӕр Булаты оркестр, Булаты уацмыстӕй фыст ницуал цыдис магнитофоны лентыл, уымӕн ӕмӕ нӕ уыдис фадат. Фӕлӕ фарон нӕ телерадиокомпанийы байгом ног нымӕцон студи ӕмӕ ног форматы фыццагдӕр кӕй ныффыстам ӕмӕ фыццагдӕр ног ӕвӕрӕнты ӕвӕрд чи рцӕудзӕнис, уый у паддзах адӕмон инструментты паддзахадон оркестр. Тынг нӕ фӕндыдис, цӕмӕй юбилеймӕ арӕзт ӕрцӕуа, цы уацмыстӕ ныффыстам фарон, уыдонӕй диск, ӕмӕ нӕ къухы ӕфтгӕ дӕр бакодта, мӕнӕ йӕ абон ӕрбахаста. Фӕстаг, ӕвӕццӕгӕн, 22 азы дӕргъы уый у фыццаг ахӕм диск. Фӕстаг пластинкӕтӕ ныффыста Советон Цӕдисы рӕстӕгмӕ фирмӕ «Мелодия». Йӕ уый фӕстӕ мӕнӕ ацы диск фӕзындис, ӕмӕ йыл ис 16 рӕсугъд уацмысы, Булатӕн йӕ оркестры инструменталон уацмыстӕ, стӕй солисттимӕ зарджытӕ. Чысыл фӕстӕдӕр фӕзындзӕнис дуканиты дӕр музыкӕ чи уарзы, уыдонӕй самал кӕндзысты. Абон та уал мах Булатӕн ӕрбахастам ӕрмӕстдӕр иунӕг экземпляр, ӕртӕккӕ дӕм ӕй фӕхӕссын. Фӕнды мӕ зӕгъын, дискыл чи бакуыста, уыдоны тыххӕй. Фыццаджыдӕр хъӕппӕрис рацыдис нӕ телерадиокомпани Алани-йы сӕргълӕууӕг Хъуысаты Тимурӕй. Телерадиокомпанийы звукорежиссертӕ Гӕзайты Зоя, Абсалты Альберт, Джиоты Джанлей, уыдон тынг рӕсугъд фӕллой бакодтой. Камала дискуйӕ фехъусдзӕнис, куыд рӕсугъд зӕгъы, куыд рӕсугъд у, куыд аив у, уый. Цӕмӕй аив уа, ууыл та бацархайдта рауагъдад Перо и кисть Дзыныхты Анжела. Се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Уӕдӕ цӕмӕй диск фӕзына, цӕмӕй ацы рӕсугъд сызгъӕрин альбом хуыйны, афтӕ хуыйны. Уый фӕзына уымӕн стыр ӕххуыс бакодта нӕ республикӕйы культурӕйы министрад дӕр. Ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, чи фӕллой кодта, уыдонӕн. Музыкӕуарзджытӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр ма цин кӕной Булаты сфӕлдыстадыл, оркестры ног уацмыстыл. Дӕ райгуырӕн боны хорзӕхтӕ уӕд, Булат! Ирон театры номӕй сценӕмӕ хоны республикӕйы адӕмон артисткӕ Габуты Жаннӕйы. Хорз, хорз, хорз! Афтӕ хӕцдзынӕ, хорз! Цы? Афтӕ хорз, хорз! Цы фӕцис, цы? Рӕсугъд чызджытӕ та, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фӕдыл аластой. Булат! Уартӕ кулисӕй фӕстӕдӕр дуне рӕсугъд ирон театры чызджытӕ. Хемӕ сӕ нӕ рауагътой. Зӕгъын, уыцы рӕсугъдӕй уӕ иууылдӕр иумӕ куы фена, уӕд йӕ зӕрдӕ бахъарм уыдзӕнис. Йемӕ ӕз куыд се ппӕты фыдындтӕн, афтӕ рацыдтӕн. Булат, афтӕ мын бабар кодтой ирон театры рӕсугъд ӕмӕ фыдынд чызджытӕ, мӕнӕ мӕхимӕ гӕсгӕ чызджытӕ, стӕй нӕлгоймӕгтӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, цӕмӕй дын ирон театры номӕй зӕрдиаг арфӕ ракӕнӕм дӕ гуырӕн боны фӕдыл. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ дӕ ирон театр дӕхи оркестрӕй къаддӕр нӕ уарзынц, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдидзынӕ. Ды махӕн дӕ нӕ абон, нӕ сомбон. Мах, мах нӕ иу спектакль дӕр ӕнӕ дӕуӕй нӕ уынӕм. Уырны нӕ, кӕй ма нын балӕвар кӕндзынӕ бирӕ рӕсугъд музыкӕтӕ, нӕ ног спектакльтӕ. Арфӕ дын кӕнӕм ирон театры Уӕззау къонвертмӕ рӕсугъд дидинджытӕ ирон театры. Ам цӕстфӕлдахджытӕ бирӕ ис, схӕццӕ дӕм ис, уӕд мӕм цӕстфӕныкъуылд. Иуылдӕр ӕй зонӕм, Гӕздӕнты Булат ирон театрӕн бирӕ-бирӕ музыкӕтӕ ныффыста нӕ хуыздӕр спектакльтӕм. Йемӕ дзы ис иу зарӕг Налаттӕн, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны. Йемӕ театрмӕ нӕй налаттӕн нӕй. Йомӕ гӕсгӕ йӕ мӕнӕн бабар кодтой. Ёсы спектакль у Нафи ӕмӕ Нафигайы чызджытӕ. Йордан Гӕззаты Булат ныффыста диссаджы музыкӕ. Йемӕ абон чи мын ацӕгъда? Цӕмӕ сбадтӕ, хо? Айдынджын оркестрмӕ баркуы Гӕззаты Булаты музыкӕ Хуыгаты Георы ныхӕстӕ. Налат дӕр гыцци, налат. всегда, когда обращаешься, я вожу к нему студентов и детей за консультацией, он находит такие слова, просит детей какие-то такие образы показать в своей музыке, что иногда я думаю, как же мне это в голову не пришло. Сценӕйыл Гергиты Валерийы номыл аивады колледжы фӕндырдзӕгъдджыты трио, йӕ разамонӕг Гӕздӕнты Еленӕ. Кокайты Тотрадзы ныхӕстӕм Гӕздӕнты Булаты музыкӕ. Дӕумӕ у мӕ кас. Фӕндырӕй цӕгъды Гӕздӕнты Куымӕридтаты Тенгиз, заргӕ та нын акӕндзӕн нӕ республикӕйы адӕмон артист Дауыраты Эдуард. В Осетии его знают все. Все такой же стройный и потянутый, все та же добродушная, немного смущенная улыбка. Все тот же булик, только любовь народа к нему с годами стала сильнее. Люди гордятся его светлым талантом, как своим. Идеальный пример жизни, полная смысла, пример нужности. Идут годы, а он не устает жить и работать. Знает, что принадлежит искусству, что через него искусство проникает в человеческие души. А значит, ни в коем случае нельзя останавливаться, как бы давно не начал свой путь. Ну, осетины было тщеславие. И меня вот так, я еще в школу не ходил. И возили меня на свадьбы, Ченсхаша, туда-сюда. Даже вот театр, тогда же афиши не было, осетинский театр, когда приезжали к нам, то они меня забирали. И около клуба, а у меня же гармошки не было, Сима Николаевна, ее гармошка играет, и гармошки играет что? И вот они сделают там, танцы устроят, и вот это есть афиша, реклама. Булаты зонӕм ӕмӕ уарзӕм, уымӕн ӕмӕ нын у дзӕм-дзӕм доны хуызӕн. Ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм хистӕры нуазыны зарӕгмӕ. Акӕндзӕн ӕй паддзахадон филармонийы нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд. Йӕ разамонӕг нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольга. Уый зӕрдӕ хорз ӕмӕ цины бӕрӕгбӕттӕ уӕ алкӕй хӕдзар дӕр уӕд. Куыд бамбӕрстам, куыд зонӕм, уымӕ гӕсгӕ абон бӕрӕг кӕнӕм фӕндыры пехуымпар Гӕздӕнты Булаты юбилей. Уый у нӕ иумӕйаг бӕрӕгбон, уымӕ ӕмӕ Булат йӕ ном сыгъзӕрин дамгъӕтӕй ныффыста иумӕйаг Ирыстоны азфысты. Музыкӕ равзӕры адӕмы цин ӕмӕ мастӕй, фыдох ӕмӕ уарзтӕй. Йӕ бӕрзӕндтӕм ысхизынӕн ысфӕразы ӕрмӕстдӕр уыцы адӕймаг, йӕ адӕмимӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй баст чи вӕййы, йӕ туг йе стӕгӕй чи равзӕры. Фӕндыры зӕлтӕ ивылӕд нӕ Ирыл, фӕрнӕйдзаг уӕд нӕ бинонтӕ, нӕ уазӕг. Нӕ хистӕртӕн сӕ кад ӕмӕ сӕ намыс ӕндзӕвӕд арвыл зарӕджы хъӕлӕс. Бӕрӕгбоны арфӕтимӕ ацы сценӕмӕ хонӕм нӕ горӕты сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы. Рабочий. Гӕздӕнты Булатӕн йӕ бӕрӕгбон афтид. Ӕрмӕстдӕр бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны бӕрӕгбон. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕнӕниз у. Ирыстонӕн бирӕ ӕгъдаумӕ кад кӕныс. Ирыстон цас лӕууа ацы зӕххыл, уый бӕрц адӕм цалмӕ сты ирон адӕм, уӕдмӕ дын дӕ ном уӕлахиз кӕндзысты ӕмӕ нӕниз дзӕбӕх у нӕ маст. Дӕ кӕстӕртӕй ӕфсӕд. Ӕмӕ не ппӕты номӕй, бӕрны рад не ппӕты номӕй майдан, уӕлдӕр майдан цы у Дзӕуджыхъӕуы, уый дын балӕвар. Сценӕмӕ хӕдбар Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Остъаты Мадинӕйы. Дорогие друзья, сегодня здесь, в этом зале, мы собрались поклонники и почитатели таланта, чье имя вписано в золотую летопись Осетии. Булат Газданов. Нет в Осетии человека ни на севере, ни на юге, чье имя не было знакомым бы, чье имя не было знакомым каждому из нас. Это символ, объединяющий народ Осетии. Мне выпала огромная честь от имени высшего руководства республики приветствовать нашего сегодняшнего юбиляра. И позвольте мне зачитать приветственный адрес. Многоуважаемый Булат Гаркулевич, направляю вам, видному представителю современной осетинской культуры, самые теплые поздравления по случаю славного юбилея, 80-летия со дня вашего рождения. Вы являетесь одним из тех людей, которые внесли ценнейший вклад в дело развития и обращения осетинской культуры. Видный, талантливый композитор и дирижер, вы всегда будете занимать свое достойное место в плеяде выдающихся музыкантов Осетии. Пройденный вами жизненный путь – это яркий пример для новых поколений деятелей культуры. Истинный патриот страны, верный сын осетинского народа, вы всегда принимаете самое активное участие в культурной и общественной жизни не только Севера, но и Юга Осетии, где вас очень любят и безмерно уважают. Жители нашей республики признательны вам за постоянное внимание и поддержку, за ваш значительный вклад в укрепление культурных связей между Севером и Югом Осетии. Юбилей народного артиста Южной Осетии Булата Газданова должен быть ознаменован в республике. Мы вас ждем с вашим оркестром. Уверен, что вас порадует выдающийся талант еще долгие годы будет способствовать. сохранению и обогащению осетинской культуры. В этот день вашего юбилея желаю вам крепкого здоровья, добра и благополучия. Президент Республики Южная Осетия Леонид Тигур. Булат Гапуевич, позвольте мне в этот знаменательный день и в память о сегодняшнем дне вручить вам юбилейную монету, выпущенную 25-летию республики, на которой выгравирован лик святого покровителя путников. И дай Бог, чтобы этот святой опекал вас на вашем жизненном пути. Позвольте вам лично передать приветственный адрес президента. Ну что ж, как мы услышали, как мы знаем, знают, любят и почитают талант нашего Булата Газданова не только в Осетии, но и далеко за ее пределами. Тому свидетельство многочисленные звонки и поздравительные телеграммы. Также и наши следующие гости, которые сегодня не смогли не приехать. Итак, встречайте, друзья, депутат парламента, заслуженная артистка Калмыкии, заслуженная артистка Ингушетии и Монголии, директор Национального оркестра Калмыкии Донара Шалханова и депутат Палестинского городского собрания, заслуженный артист Калмыкии Мерген Ким. Встречайте! Дэ зӕр хорз, Булат Гапоевич. Дэ зӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Дорогой наш, уважаемый, любимый Булат Гапоевич, для нас сегодня огромная честь присутствовать на вашем празднике. Мы гордимся дружбой с вами, мы ценим ее. Спасибо вам за те мудрые советы, за уроки жизни, которые вы нам даете за чашкой чая в своем уютном доме. Мы от всей души желаем вам прекрасного настроения, любовь близких и дорогих людей, благополучия, крепкого здоровья, на долгие-долгие года творческого вдохновения и много добрых песен, Булат Гапоевич. Разрешите мне поздравить вас, наградить почетным дипломом от имени Народного хурала парламента Республики Калмыкия, а также почетной грамотой главы города Элисты. И также передаю привет от многочисленных поклонников Республики Калмыкия. Мы привезли вам калмыцких скакунов. Это работа нашего народного художника Александра Палаева. С юбилеем вас, Булат Гапоевич! Ну и наши гости обязательно споют для нас в этот вечер. Итак, для вас поют Донара Шалханова и Мерген Ким. Слова Петра Урумова, музыка Мисоста Басиева «Вечер в поле». Аккомпанирует народный артист республики Сослан Дзуцев. Встречайте. Булат Гапоевич, на следующий юбилей мы выучим обязательно дуэт вашей песни. Пусть девушки сегодня спели, которую я исполняла. Шалханова, Мургенги, Дзуццаты Сослан. Стыр бузныг. Фыдӕлтӕй нын цы ӕвӕджиауы хӕзнатӕ баззад, уыдонӕй иу у ирон фӕндыр. Уый нӕм ӕнусты сӕрдӕр хаста нӕ ивгъуыды зынтӕ ӕмӕ цинтӕ, кӕддӕриддӕр ӕмӕ кӕмдӕриддӕр ӕмдзу кодта ирон фарнимӕ. Ирон фӕндыры минмырон зӕлланггӕнӕг хъӕлӕсӕй чи сдзурын кодта, диссаджы уацмыстӕ чи сфӕлдыста ӕмӕ фӕлынды, уый у Гӕздӕнты Булат. Булат у ирон аивады сӕрӕй чи цӕры, ахӕм диссаджы курдиатджын адӕймаг. Йемӕ та вообще Кокайты Тотрадзы ныхӕстӕ Гӕздӕнты Булаты музыкӕ Сӕфт амонд. Зарӕг фыст ӕрцыд Билаонты Долоресӕн. Абон та Булатӕн лӕвар кӕны Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Чысиаты Лейла. Фӕндырӕй цӕгъды Гӕздӕнты Къуымӕриттаты Тенгиз. Мой вас очень люблю, Булат С днем рождения! Вакура Хурзахпават. Джабах минут, наниз минут, самое главное. Я счастлива, что моя жизнь идет вместе с вами. Аивад у дугтӕ ӕмӕ рӕстӕджытӕ бӕттӕг цӕг, аивадӕн нӕй арӕнтӕ, уымӕн бӕлвырд ӕвдисӕн Турчы цӕрӕг ирӕттӕ. Фӕхаудысты Ирыстонӕй, фӕлӕ уыимӕ сӕ уд ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы нуӕрттӕй баст сты аивады фӕрӕзты фӕрцы, уыимӕ ирон фӕндыр. Уый сын ссис сӕ кадӕггӕнӕг дӕр, стӕй уыдимӕ сӕ хъарӕггӕнӕг дӕр. Уӕдӕ Булат ацыдис Туркмӕ, фӕзылдис хӕдзарӕй-хӕдзармӕ ӕмӕ уым сымбырд кодта ӕртиссӕдз царды бӕрц, ӕрбаласта сӕ Ирыстонмӕ ӕмӕ сӕ уый фӕрцы мах дӕр зонӕм, уыдонмӕ хъусгӕ фенкъарӕм, Ирыстоны цас уарзынц ӕмӕ цас мысынц, уый. Уӕдӕ алы хӕдзары дӕр Турчы Булат у хи ӕмӕ уарзон. Фӕндыдис сӕ, цӕмӕй абон уой ам, фӕлӕ сӕ къухы нӕ бафтыд. Уый хыгъд ӕрбарвыстой сӕ арфӕйы ныхас ӕмӕ та бавси экран. Булат, бирӕ фӕцӕр дӕ уарзон адӕмимӕ. Уарзон Булат, дӕ уарзон хистӕр. Мах дӕ бирӕ уарзӕм. Ӕнӕнизӕй, амондджынӕй, фӕрджынӕй нын фӕцӕр. Нӕ фыдӕлтӕй чи кадджын аивад баззади, уый рӕсугъд кӕныны тыххӕн зӕрдиаг фӕллой кӕныс ма уый тыххӕй дын зӕрдӕбын арфӕ кӕнын Туркы цӕрӕг ирон адӕмы номӕй. Дӕ фӕндыры цагъды ис бӕрзонд аивады хъуыды. Ма уый тыххӕн алчидӕр ӕй зоны, ма ӕппӕлын дӕр нӕ хъӕуы, ӕппӕлын дӕр нӕ уарзыс, уый дӕр зоны. Булат, ды дӕ царды бындур уарзондзинадыл сарӕзтай ӕмӕ уый тыххӕн дӕхӕдӕг дӕр уарзӕн адӕймаг дӕ, кадджын дӕ, рӕсугъд адӕймаг дӕ. Уый тыххӕн Туркы цӕрӕг ирон адӕм дӕр дӕ бирӕ уарзынц. Дӕ цӕрӕн ӕнӕниздзинады тыххӕй дын кувӕм Хуыцаумӕ. Булаты тыххӕй Хъазиты Мелитон афтӕ загъта: Хетӕгкаты Къоста ирон литературӕ ӕмӕ литературон ӕвзаджы бындур ӕвӕрӕг куыд у, Абайты Васо ӕвзаджы зонадӕн, афтӕ Гӕздӕнты Булат та у ирон музыкӕ, ирон фӕндырӕн. Бирӕ азты дӕргъы Булат ӕгадон бӕндӕнтӕй баст у Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны театртимӕ. Иу ӕмӕ дыууӕ спектаклы не сфӕлгонц кодта йӕ диссаджы фӕндыры зӕлдӕй. Ӕрхъуыды ма сӕ кӕнӕм Усгур Гаси, Ӕз ус нӕ курын, Хъӕддаг чызг, Зӕххон хуыцӕуттӕ, Сау нымӕт, Сӕтти ӕмӕ Бӕтти, Цола. Зӕринӕ, дӕ хорзӕхӕй ӕрлӕуу, се ппӕт нымад нӕ фӕуыдзыстӕм абон. Фӕлтау ныхасы бар раттӕм Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр Табуафси! Чызджытӕ! Чызджытӕ! Сценӕйыл актриса, поэтесса, Хуссар ӕмӕ Цӕгаты адӕмон артисткӕ Галуанты Людмила. Мы с Булатом познакомились в Москве. Учились параллельно. Он по своему, я актерскому. С тех пор, момент. С тех пор прошло 60 лет. Страшно даже выговорить. Но наша дружба не кончилась. Он для меня и друг, и родной брат. Булат мӕ зӕрдӕ. Мӕ зӕрдӕ буцы зӕгъы, уыдон дыл хорзӕй цӕуӕд. Ӕвзӕрты хӕдисты зӕгъы мӕхи сӕрӕфсындӕ. Булат педагог, Булат дирижер, Булат композитор. Я считаю, что он отец современной осетинской гармошки. Мы, я была с Высоцким, мы однокурсники были, учились вместе в МХАТе. Никакой такой, ни кожи, ни ружи, вечно с гитарой. Ну послушай, ну послушай. Закончились, разбежались, он к себе, я домой. Прошло время. Для народа он стал любимцем, а правительство его не признавало. Долго-долго, кад его приняли членом Союза писателей. А на то звезду назвали его именем. Пусть сейчас 1000 звезд называют его именем. Если у тебя гениальный, талантливый человек, Яуд Гасайнин, Балакка. Я слышала, что одному олимпийскому нашему осетину чемпиону при жизни памятник поставили. Булат. Я посвятила стихотворение, ему называется его тогда. Йӕ хъыгтӕ ӕмӕ цинтӕ йеддӕгӕр. Цӕрӕнбонты ныззарыс ды рӕсугъдӕй мӕ адӕмы хӕзнаты ӕмӕ цырд. Ирон фӕндыр, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ, мӕ минмырон, мӕ удынцой, мӕ цин, дӕ хъӕлӕсмӕ тӕхынвонг бӕвӕрдтӕ, дӕ Иры къуымты аивады фсин. Дӕ цардмӕ калы урс цъити йӕ цӕссыг, Дӕ зӕлтӕм уарди райхласы цъӕх, Ныннӕрсы хуымты ӕфсирӕн йӕ нӕмыг, Сӕрбахъуыды дӕ алкӕмӕн дӕр ныфс. Зӕрдӕйы таг, ирон фӕндырӕн арфӕ, Кӕнӕм дын мах цӕрӕнбонты ӕвзаг, ӕмзӕх, Дӕ риуы саг, дӕ мин-мин зӕлты арфӕй Ирыстонӕн йӕ номы загъд ӕрцӕр. Наш праздничный вечер продолжает отрывок из книги театроведа Жанны Пливой «Магия музыки». Приглашаем на сцену заслуженного артиста республики Александра Бедарова и артиста молодежного театра Амран Тугана Дулаева. Неумолимые годы покрыли голову Булата сединой, но они же помогли ему дойти и достичь высот профессионального мастерства. Когда сегодня в программе того или иного концерта конферансье объявляет имя Гажданте Булат, тут же раздаются горячие, как пирожки, аплодисменты. Булат всегда молод, добродушен, подтянут, слегка смущающийся, выходит на сцену, держа гармошку в руках легко, элегантно, легко отстранив от груди, а публика аплодирует. Публика аплодирует все сильнее, еще сильнее, и еще. Публика аплодирует сильнее и сильнее, выражая чувство радости от встречи с любимым кумиром. Слегка отодвинув стул назад, Булат садится, бережно ставит гармошку на колени, запрокидывает за спину ремни и, откинув фирменным жестом голову назад, начинает, не торопясь, перебирать клавиши на серебряном окладе. Гармошка покоряется ему. молодежного театра, выпускник Булата Гаповича 2016 Туган Дулаев и заслуженный артист нашей республики Вячеслав Бидаев. Что нужно было Уважаемые наши гости, очень много звонков, поздравительных телеграмм, и я думаю, что будет правильно, если мы несколько хотя бы озвучим, с вашего позволения, Булат Гапович. В адрес нашего юбиляра пришли поздравительные телеграммы из всех городов наших и республик Северного Кавказа. Вот несколько из них от министра культуры Республики Дагестан Будаева. Горячие привет и поздравления. От министра культуры Ставрополья Лихачевой огромные приветы и поздравления. От Осетинского московского землячества и Совета ветеранов Майрбек Макеев. Это вот несколько телеграмм. Адӕймагӕн уӕлдай адджын вӕййы йӕ сабибонтӕ кӕм арвыста, уыцы хъӕубӕстӕ, уыцы къона. Уымӕ гӕсгӕ сценӕмӕ хонӕм Олгинскӕйы хъӕубӕсты ӕмӕ Гӕздӕнты мыггаджы минӕвӕртты. Ӕппӕтӕн дӕр изӕр хорзӕх нӕ хъус уазджытӕ. Уазджытӕн уый тыххӕй зӕгъӕм, мӕ Булат йӕ сывӕллоны бонтӕ, йе ргом бонтӕ кӕм арвыста, уыцы хъӕубӕстӕй Олгинскӕйы. Кӕд ам горӕты стӕм, уӕддӕр ӕй мах афтӕ нымайӕм, Олгинскӕйы уазджытӕ стут. Мӕнмӕ хъӕугуывд куы кӕнӕм, уыдон уыдон дӕр фӕхондзыстӕм. Олгинскӕйы бирӕ зындгонд адӕм рацыд, бирӕ сгуыхт адӕм рацыд. Кӕцытӕ скодтой ном ӕрмӕст сӕ хъӕубӕстӕм Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Уыдонӕй сӕ иу, уыдонӕй сӕ иу нӕ буц, нӕ бирӕ кӕй уарзӕм, уыцы кадджын Гӕздӕнты Булат. Ӕмӕ Ирыстон ахӕм арфӕ ракӕнӕд, мӕ бирӕ гуырдтӕ, фылдӕр гуырдтӕ Ирыстоны куыд цӕуа, йӕ хъӕубӕстӕн Ирыстонӕн кадмӕ ном чи кӕны, ахӕм гуырдтӕ куыд цӕуа, Хуыцауы арфӕ ракӕнӕд. Булат, ды дӕ Ирыстоны аивады тырыса. Мӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ма бирӕ къорд азты стъалыйӕ куыд ӕрттивай, ма адӕмӕн сӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕнай. Булат, нӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, мах дӕ дӕ хъӕубӕстӕ стыр нӕ сты, дӕ хъӕубӕстӕ тынг бирӕ дӕ уарзынц. Ӕмӕ дын ахӕм уынаффӕ рахаста, ӕмӕ нӕ кӕддӕр Нартӕй куыд бадтысты, хъӕу иуылдӕр ссӕуынмӕ хъавыди, бирӕ фыцыдысты мӕ зӕгъын, хъуыды кодтам, куыд бакӕнӕм, куы ссӕуӕм, зӕгъдзысты нӕ уазджытӕ, ӕдде куы баззайой, зӕгъдзысты, ай цы хабар у, сӕхи куы бакодтой иуылдӕр, уӕд мӕ зӕгъын, аив куы нӕ уа. Уӕд ахӕм уынаффӕ рахаста. Курдиат дӕр у, арфӕ дӕр у. Дӕ йӕ 100 азы куы сӕххӕстой йӕ аивадыл, уӕд дам ӕй хъӕуы куыд скӕна, дунейы фарнӕн уыцы арфӕ ракӕн. Йӕ низӕй цӕрдула, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Цы адӕмӕн лӕггад кӕныс, уыцы адӕмы хорзӕх дӕ уӕд. Бирӕ нӕ дзурдзынӕн, бахатыр кӕнут, сценарий фыст ис гӕнӕнты мыггагӕй хистӕр. Уыцы хистӕр гыццылӕй хиузӕры ӕнкъары, ӕмӕ мӕнӕн гӕнӕн нӕ уыдис мӕ рауагъд ӕмӕ размӕ, цӕмӕй уӕддӕр газеты мыггаджы номӕй кӕд кӕстӕр фӕлтӕрмӕ хауд, уӕддӕр ын арфӕ кӕнын уе ппӕтӕн дӕр, гайддӕр ма аргъ кӕнут ӕрмӕст Булат нӕ, фӕлӕ ӕппӕт мыггагӕн дӕр. Мӕ уе ппӕтӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Булат. Дӕхимӕ нӕ уадзыс дзурын Гаппойы зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ дам дӕ схуыдта Гаппой. Емӕ нын ды дзӕбӕх у, афтӕ куы никуы фӕхудинаг кӕнын ӕрмӕст кӕстӕрты нӕ, фӕлӕ иууылдӕр, ӕппӕт Ирыстоны кӕстӕрты дӕр, кӕддӕр дӕ ном хъуыдыгӕнгӕ алы хабар дӕр ӕрмӕст аивады чи кусы, уыдон нӕ, фӕлӕ. Ӕндӕр хабӕрттыл ныр хӕст чи сты, уыдон иууылдӕр дӕу хуызон ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бантыса, се ппын рӕхмӕ ахуыраг у. Дзӕбӕх ыл-иу бадзур. Къамбеты рацыдӕн банкеты фӕстӕ йӕ иу феноны. Дарддӕр уӕ цӕстынгас экранмӕ табуафси. Или лень там, или еще что-то. Вот иногда хочется даже похалтурить просто потому, что ты просто устал. Даже в таких случаях я сам себя осекаю так и не даю себе расслабиться, потому что всегда я знаю, что все равно, у меня бывает такое ощущение, что он меня все равно откуда-то слушает, и он это услышит, и я знаю, что ему такой вариант не понравится. Ацы видеоряд хуымӕтӕг нӕ федтат, ныртӕккӕ йын цӕй фӕдыл азылди ӕмӕ цӕй фӕдыл федтам, уый дӕр фендзыстӕм ӕмӕ фехъусдзыстӕм. Ныр та уал цыбыр ныхасимӕ ацы сценӕмӕ хонӕм не ппӕтӕн дӕр зонгӕ Кудзаты Хъазбеджы. Табуафси, Хъазбег. Булат, мӕнӕн радтой ӕрмӕстдӕр дыууӕ секунды. 100 азы ма фӕцӕрд нӕ 100 азы юбилейы, ам куыд сымбӕлӕм, ӕмӕ цы оркестр цы хӕдзары кусы, уым 1000 азы мӕнӕ ацы ныв ауыгъдӕй куыд лӕууа. Эта картина написана маслом хорошим художником. Здоровья! Уыимӕ сценӕмӕ хонӕм йӕ фӕзынд ирон аивады тыгъдады арвы ферттывдау кӕмӕн уыдис, уыцы фӕндырдзӕгъдджыты трио. Бамбӕрста, ӕвӕццӕгӕн. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Гуссауты Зӕлинӕ, Елхъанаты Светланӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон артист Дзуццаты Сослан трио «Фӕндыр». Картину такую. Сослан. Стыр бузныг. Дзасохты Музаферы ныхӕстӕ, Гӕздӕнты Булаты музыкӕ Ды мӕн уыдтӕ. Зӕгъы Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Челдыты Вадим. Фӕндырӕй цӕгъды Гӕздӕнты Куымӕридтаты Тенгиз. Бирӕ азты ма нын фӕцӕр. Я передаю вам огромный привет от наших ребят, от Артема Хаматнурова, от Александра Рословца, он теперь солист Большого театра. Они вам передают огромный привет, очень хотят вас видеть и желают вам много-много здоровья. Я пожелаю вам от себя крепкого здоровья, обрести наконец-таки свой дом, чтобы у вас был свой дом. Дай Бог вам здоровья. Спасибо большое. Не можем воздержать наших гостей, и как задумано не было, но тем не менее еще немного украдем ваше время. Мы хотим пригласить на эту сцену от партии «Справедливая Россия» Юрия Фидарова. Юрий Дахоржа, Хайрабовщина. Здесь. Вот, вот, увидим. Беженкорж, Казик, ты немного партии перепутал, я представитель патриотов России, но нет, это не важно. Дело в том, что мы здесь были с Арсеном Сулеймановичем Фадзаевым, но ему надо было идти чуть раньше, он ушел. Но к Булату Гапоевичу я подошел, мне дал, как говорится, шкот там, все нормально. Булат Гапоевич, Савдана Фарахина, Ждармана Радиоева, Телевна, Дима Фагуштон. Яма, как Еролог, Еронфар, Ишкамеш, Еролог Зинад, Еронфар, ой, граждан Булат, Бадам Булат, Савдана Фарахина, Дасарам Бомбира. Слушай, большое спасибо. И еще из Кабардино-Балкарии специально вот прямо сейчас приехал Жилов Анатолий. Мы его не можем не пригласить на сцену. Итак, гость из Кабардино-Балкарии. На Кавказе самым близким соседям, самым дорогим друзьям последний дают слово. Я вас приветствую, дорогие наши братья, дорогие наши соседи. У меня очень длинный текст от Министерства культуры и министра культуры Кумахова Михаила Алюшевича. Я не буду вас утомлять, зачитывать все это. Я просто хочу несколько слов обязательно передать. Сказать, что Булат Гапович является классиком не только осетинской музыки, но и музыки всего Северного Кавказа. Его вклад, в музыкальную культуру всего Северного Кавказа и Юга России сложно переоценить. И от имени Министерства культуры Кабардино-Балкарии, от имени всего народа Кабардино-Балкарии, я хочу его сердечно приветствовать, как старое вино, хорошее вино на Кавказе, мужчина с годами только становится краше и сильнее. Приветствую вас всех. Спасибо большое, Анатолий Штепышев. Вот это арфа. Сценама хонам арфатима, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон камерон хор Алания, йӕ аивадон разамонӕг дирижер, паддзахадон премийы лауреат Кокойты Агунда. Табуафси. Осетинская народная шуточная песня в обработке Жанны Плиевой «Чепина». Солисты заслуженный артист Северной Осетии Александр Валиев, заслуженный артист Северной Осетии Батрас Фарзинов и Константин Булатов. Вот там дышит жандарма Чебарбара. Сегодня все пойдут вот счастье, прекрасное настроение, такой прекрасный праздник. Все поют самые веселые свои произведения. Но вот мне хочется, чтобы мы сейчас исполнили одно из самых лучших произведений Булата Газдана, которое называется «Лирическое». Кафы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, сывӕллӕтты кафты фӕзминаг ансамбль Чысыл джигит. Йӕ аивадон разамонӕг Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Кокайты Таймураз. Дӕ кӕстӕриутӕн байрӕзӕд фыртӕн, дӕ хистӕрӕн та йӕ фӕззӕджынӕй Гӕздӕнты Булаты бӕрц уӕд. Ӕрхӕццӕ кӕронмӕ абоны фембӕлд. Факт уый у ирон ус ӕмӕ тырныусы хӕстӕ адӕмы фарн уый та у арвӕй кургӕ хӕрзиуӕг. Ӕмӕ уыцы хӕрзиуӕг арвы хъуыддагмӕ чи систа, уый та у нӕ абоны хъайтар, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат ӕмӕ Нарты сызгъӕрин фӕткъуыйы лауреат Гӕздӕнты Булат. Абоны концерты амонджытӕ Уалыты Залинӕ. Уалыты Казбек. Битарты Алыксандр, нӕ республикӕйы сгуыхт артист, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Габуты Жанна. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дудиаты Владимир. Ода уыимӕ абоны бӕрӕгбон кӕмӕй сфидыдта ӕмӕ Булатӕн йӕ курдиат ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕй лӕггад чи бакодта, уыдон сты адӕмон кафты академион ансамбль «Алан». Йӕ аивадон разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Сихъоты Тимур. Камерон хор «Алания» йӕ разамонӕг паддзахадон премийы лауреат Кокойты Агундӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы зарӕггӕнджыты къорд йӕ разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисттӕ Дзанайты Ольгӕ. Сывӕллоны ансамбль чысыл джигит йӕ разамонӕг Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Богданты Таймураз. Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерий номыл аивӕдты колледжы фӕндырдзӕгъдджыты трио сӕ разамонӕг Гӕздӕнты Еленӕ. Уӕдӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд лӕгтӕ фӕстӕ чи уа, уыдонӕн дӕр барӕтӕ ӕмӕ сын адӕм ӕдзӕрд кӕной. Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты паддзахадон оркестр! Оркестры солисткӕ Гӕздӕнты Булаты ахуыргӕнинаг ныр дӕсмӕссӕдз азы йӕ фарсмӕ чи ис, уый Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хуыгаты Маринӕ. Йӕ курдиат ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕй, йӕ зарӕг ӕмӕ йӕ хъӕлӕс ахорӕнтӕй Булатӕн йӕ фарсмӕ чи ис, йӕ къухы фезмӕлдӕй мах сымахимӕ уацары чи райсы, уыдон сты Даураты Эдуард. Габоты Жанна. Дзуццаты Сослан. Шобиты Станислав. Чысиаты Лейла. Хуысоты Заринӕ. Челдыты Вадим. Цакъоты Руслан. Даураты Аза. Шобиты Станислав. Гуыбиаты Эльбрус. Габоты Светлана. Дулаты Тугъан. Нӕ абоны фембӕлды звукорежиссер республикӕйы сгуыхт артист Даураты Руслан. Рухсӕй нывгӕнӕг Дмитрий Панфилов. Видео Артур Албегов. Рухс Черджаты Людмила. Сценӕйы кусджытӕ Бртазты Тимур ӕмӕ Къобалӕггаты Владимир. Режиссер хуысгӕнӕг Галазты Эльвира. Концертмӕ цӕстдарӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Фидараты Тамара. Режиссер ӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Бекъойты Роза. Йемӕ Иванмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструменты паддзахадон оркестр, йӕ дирижертӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Елхъанаты Светлана ӕмӕ Гӕздӕнты Гуманитарты Тенгиз. Оркестры солисткӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хуыгаты Маринӕ. Оркестры сӕйраг дирижер ӕмӕ разамонӕг нӕ абоны юбиляр Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Булат.